Sari kaham joto khapani takukte bukuk song norokna haini hai lam soko tinini o kisisa thaisa thaini kok salainani jarao tamni hinba masao joto pare mantui mayatui chuktui chukyatui o kaisa bwkhao belai musungmani no borokno share khainani bagui aboni bagui se norokni biskango mafayo do nadi sini tiprasa bosongo chapjak mung tei kwrui bahai ke chapjak mung tei kwrui tini noro nugui mankana bobagra sini bagui bwswk sacrifice khlai tong abo norok jotono siu joto tiprasa rok phiaba baksa baksa netarok abono siniya tiprasa rok saimano bobagra simino suno phiok sinai phiaba baksa baksa neta nethani hingkai ihi bommaya bobage phiogui manai ba kok borok simaya boda tiprasa no phioknai kok borok se swkang srwngna nangranai tiprasa bosono phiokna bagui samung baiya kok borok se mana nangranai swkang aboni pore bosi aboni yagolosi tiprasa no phiokna bagui mafainai jeng aswk bosor romoi 2025 jora ni se swkang 2018 2018 okai BJP IPFT hapang khaka aboni pore 2021 ongka keno TTADC bubagrani sarkar phaika hingke 1949 merger agreement wngmani yagolono tiprasa rok rajniti khlailai phaimani joton tiprasa kok mane tipra kok mano joton kok borong mano haisi tiprasa rok neta rok ta nini Jitendra Chaudhary nini Radha Charan CPM ni amalo 25 bosor hapang no tongkha eklagata tamo khai mangkha tiprasa ni bagui tamo khai mangkha sagari mungsa khlai me aiji kok borok roman script no se tabo bo srai khe rijagya andolon khlailai na tongjao ma khlaijao tiprasa no blasa kok borok manai no blasa o Radha babu songba tangai tiprasa no kaisa pono solution ri klamlai asa TTADC tangai direct fund tabo bo tubiri family asa phiaba TTADC to 6 schedule to nini thai thangjanai borom ganang song Samacharan song Nagendra song Draukumariang song ta Bikesar song borok sible ato boi phajak no porjonto sinorok kasre boi kadoloi joto paire boi kasek laitong tiprasa rok ni bagui thinang kaham na ni bagui mungsabo khlai kalangjagya na land power na direct funding na roman script nini bwsarok bo porin tong haisi neta khainai ron bwsarok bo porin tong chini tiprasa ni kokno simini sachuano
jotono porai dong haifano romance script na hamjakya abo tanggui hastefa borom ganang prosenjit nana ang okok sanamo jongaiji bobagra bai nang kono mungsa jaga phano sujaknai kerini ni bini yaklap tuina sudu sening sugiaiji abana bobagra no koborong mai hen chai tongko asu bukka yaiji asu butwa yaiji narok na ab mungko ko mantri vikas hai butwa tawan sudi bobagra no anti prasarok no nane au mungko bipinchong hai langpang badrma so sei koborba jage kok sanai hai tama tong de hai ti prasarok no tabu Wansuk tong khana ang mo hai ke bason ni kangkai joto ti prasarok ani di khana pheno abo ta Wansuk di kunu somoi phon ta Wansuk de hai tabu ni dino ti prasarok joto ne elan jakai chi saimano bomo kaham bomo hamya joto no siu kok borok ba mo kaisa language aro nang kok borok mai hangka kai tabo angkok sawon kaisa wansaro kai tangge kok borok man te phan tangge ST certificate mai asa ti prasarok kai bangsa kok borok mai wino ST certificate mantung bangsa bangsa ton chini kaipeng takhuk song molsom takhuk song borok kok borok na mamba haipun ST certificate ti tong na bele boro tong hino boro tong prosenjit borom gana prosenjit musuk dunia no butwa ni tawan su de tabu are bhai tabu kan net ni juk internet ni juk social media juk joto kahama saimano haisi tini bobagra ni demand tabu ba uslo yaisi buskangan agu itong khlaina tong amrok chaya diba ti prasane bagai khoti diba mo loss dangnai ba ti prasaro ni bagai basa Netarok bud mai angna kiri jagai loss ni chau khana ni salo 18 December 2025 hom sare likhaina ni romance script no tui ang koina musung nai jota hastin ti prasarok phaidi thanjak lai choba khailayana chini khorang no jasa khapano khnari nani te mohai birman taman situng honai chung phaidi choba khailayana bubagra jotono no kobogo abono no baksa ti pramotha songchimsi khlayo ni samana BJP khainani busaro khai romance script nangya diba CPM khainen besaro khai romance script nangya diba Congress khainen besaro khai CPM ko romance script nangya diba norok no o Netarok no tam se khaine norok no tam se khainai bot chana phaipro kai do rojadi amo haimo hek sawano khlayano riwano Wansuk de ji Dopha komorna nai tongmani komori tongmani sa tujagi tongmani no Wansuk baidi o neta hinjaknai rok asu no tini ni bagai jotono no hor kaham krung tong baidi video no like khidi share khidi te kabang borok no phunung na bagai hor kaham hambai